hong tum la, Topa aw, kong sap ciangin ka aw hong ngai in. Nangmah in keimah hong huhpa na hi hi. Kei hong nusia kei in, hong nawlkhin kei in, kei hong vumpa ka Pasian aw. Pa, Tapa, Kha Siangtho min tawh. Amen. Topa Pasian in note tawh omkhawm ta hen. Na kha tawh zong om ta hen. Tuni Missa biakpiakna sungah natna satna thuak mite zongin eite thungetsak ding a lunggulh ahi online pana thungetsak in ciang vaikhak mite khempeuh i deihna haksatnate tangtunna ahi zongin, hih Missa biakpiakna sungah hih online pana ngai mimal khat kim ciat a ding ahi zongin a kisam thupate Topa Pasian piak nangin lunggulh takin ngen khawm hi. U le nau tawh hih biakna pen siangtho takin i bawlkhawm theih nangin i mawhnate kisik kik ciat ni. Vanglian Topa Pasian le u le naute mai-ah ka lungsim le ka kam tawh, ka hamthanna le ka hamthan lohna tawh tam veipi hong mawhkhial kha ka hih manin ka mawhna kong sut hi. Ka mawhna hi, ka mawhna hi, ka mawhna lianpi mahmah hi. Tua ahih manin kei a ding thungetsak nadingun Siangtho Nungak Maria, vantung mite, misiangtho khempeuh le u le naute tungah kong thum uh hi. Vanglian Topa Pasian in eite hong hehpih henla, i mawhnate hong maisak khit teh tawntung nuntak nopsakna hong pia ta hen. Amen. Topa Pasian aw, hong hehpih tan. Topa Pasian aw, hong hehpih tan. Khristu Topa hong hehpih tan. Khristu Topa hong hehpih tan. Topa Pasian aw, hong hehpih tan. Topa Pasian aw, hong hehpih tan. Thungen ni. Vanglian Topa Pasian aw, nangmah in kote lametna le kote thahatna na hi a, nang loin kote mawhna sungah ka thamcip ding uh hi. Khristu ka zuihzawh nading uh le na deihna bangin ka nuntak theih nadingun hong huh ta in, ci-in na Tapa kote Topa Jesu Khristu suangin kong ngen uh hi. Amah in nang le Kha Siangtho tawh Pasian khat suakin a tawntungin nungta in a uk hi. Amen. Lai Siangtho simna, Sirach a lian 28, a neu 1 pan 4 ciang. Tua khit ciangin kamsang Elijah hong khang hi. A kampaute a kuang khauh mahmah mei lakah vak tawh kibang hi. A kampaute a kuang khauh mahmah mei lah vak tawh kibang hi. Amah in amaute tungah kialpi tungsakin, ama thangpaihna hangin amaute tampi a pelhemsak hi. Pasian kammal tawh amah in vantung kongkhakte khakin guahzusak lo a, vantung panin thumvei vilvel meikuang a samsuk hi. Elijah aw, na lamdang na bawlnate ah na vanglianin na thupi mahmah hi. Hih in Pasian kammal ahi hi. Topa Pasian tungah lungdam hi. Salan dawngtawina. Thuman mite aw, Topa nasepnate hangin lungdam un. Thuman mite aw, Topa nasepnate hangin lungdam un. Topa in uk hi. Leitung lungdam henla, tuikulh neu tampite zong lungdam ta uh hen. Meipite le khuamial sahpite ama kim ah om a, thumanna le thutannate in ama tokhom bulpi ahi hi. Dawngtawina. Thuman mite aw, Topa nasepnate hangin lungdam un. Ama mai-ah meikuang pai a, a kimkot a om ama langpangte kangtum hi. Ama khuaphelepte in leitung tangsak a, leitung in mu-in a lin hi. Dawngtawina. Thuman mite aw, Topa nasepnate hangin lungdam un. Leitung mi khempeuh Topa mai-ah mualsang khempeuh khuainun bangin tui suak uh hi. Vantungte in ama thumanna tangko a, mi khempeuhte in ama minthanna mu uh hi. Dawngtawina. Thuman mite aw, Topa nasemnate hangin lungdam un. Milim a biate, kimanna nei lo mi milimte a kiphatsakpihte in maizumna a thuak uh hi. No pasiante khempeuh aw, amah bia un. Dawngtawina. Thuman mite aw, Topa nasemnate hangin lungdam un. Halleluiah. Halleluiah. Hong gen in, Topa aw, na nasempa in za hi. Nangmah in nuntak tawntung nading thu na nei hi. Halleluiah. Topa Pasian in note tawh omkhawm ta hen. Na kha tawh zong om ta hen. Mate gelh Lungdamna Lai Siangtho sung pan simna hi hi. Topa Pasian aw, na tungah minthanna om ta hen. Mate Lai Siangtho a lian 6, a neu 7 pan 15 ciang. Thu na nget uh ciangin i thungetsa uh leh kingah zaw ding hi ci-a a ngaihsun Gentile-te bangin kammal tampi na zang kei un. Na Pa un note kisapnate na nget ma nangawn un hong thei khin zo hi. Tua ahih manin thu na nget uh ciangin hih bangin na ngen un. Vantunga om Pa aw, na min siangtho ta hen, na gam hong tung ta hen. Vantungah na deihna a kicin mah bangin leitungah zong hong kicing ta hen. Nisima kisam khomun tuni-in hong pia in. Kote tungah hong mawhte ka maisak mah bangun ko mawhnate zong hong maisak in. Ze-etna lakah hong kihelsak loin hoihlohna khempeuh pan hong honkhia in, ci-in na ngen ding uh hi. Bang hang hiam cihleh no tunga hong mawhte na maisak uh leh vantunga om na Pa un note mawhna zong hong maisak ding hi. Ahi zongin mite mawhna na maisak kei uh leh na Pa un zong note mawhna hong maisak lo ding hi. Hih in Topa Jesu Lungdamna Lai Siangtho ahi hi. Khristu Topa aw, na tungah phatna om ta hen. Khristu sungah kong it thuthu nu le pa le naute, tuni Lungdamna Lai Siangtho sungah Topa Jesu in ah thunget zia ding le mawhna kimaisakna i thupitna thu hong gen hi. Tuni tun laitakin ah eite khat ciat in ah i thungetnate en kik ding hi. Topa Jesu in ah thunget ding zianghilhnate sungah, vantunga om kote Pa aw, na min siangtho ta hen, na gam hong tung ta hen, ci-in ah Pasian kiangah, Pa Pasian pen ama i Pa pen eite Pa dingin ah Pa ci hong piakna thu hong hilh masa hi. Tua ahih manin eite in ah Pasian Pa i ci thei a, Topa Jesu tawh sanggam unau khat hihna thu hih pen a lungdam huai mahmah ahi hi. Vantung om kote na min siangtho ta hen, na gam hong tung ta hen. Vantungah na deihna a kicin mah bangin hih leitung kicing ta hen. Vantungah deihna kicin mah bangin leitungah kicing ding. Eite in ah thu i nget ciangin ah a tamzaw in ei leitung mite in ah ei leitung lungsim tawh eite deihna bekbek i ngen hi. Ahi zongin Topa Jesu hong hilh in ah Pasian deihna leitungah a kicin nadingin ah kong ngensak hi. Tuni in ah i nuntaknate ah Pasian deihna va pian ciangin ah khat veivei eite in ah thuak zo lo ahi zongin lungkim lo in ah i om thei hi. Tua pen man lo in Pasian deihna a kicin nading ahi. Pasian deihna in ah khat le khat ki-itna kilemna i ngah nading ah noptak ah i nuntak theih nading tua pen Pasian deihna hi. Tua Pasian deihna a tangtun nadingin ah eite in ah thu a ngen hi hi. Tua khit ciangin ah nisim a kisam an nek tui dawnte tuni in zong pia in ci-in ah hih ei deihnate i ngen pan hi. Ei an nek tui dawn ding a kisam zah ci ni, tua ngetna. Hi in ah a tawpna thupi penpen in ah bang hiam cih leh mite mawhna ka maisak mah bangin ko mawhnate zong maisak in ci hi. Tua hi-in ah mawhmaisakna i ngah nadingin ah mite ei tungah mawhte mawhmaisakna piak masak kul hi. Tua ahih manin ah mi siangtho khat in bang na ci hiam cih leh, the best gift we can give to ourselves is forgiveness ci hi. Ei le ei i kipiak theih letsong a lian penpen in ah mawhmaisakna hi ci hi. Mite mawhna i maisak leh ei mawhna zong mai ding ahih manin, tua in ah mawh bang hun ciangin nuamsa penpen i hi hiam cih leh leitungah mawhna a om loh hun ciangin nuam i sa pen hi. Tua ahih manin leitungah lungkhamna, dahna i pan gik i cih pen a tamzaw in bang hiam cih leh mawhna khialhnate hi a, tua mawhna khialhnate panin ah ei i mawhna i khialhna zong tampi om ding a, mite i mawhna khialhna zong om ding hi. Tua ahih manin ah eite in ah mite mawhna i maisak zawh lohnate hangin ah i lungkhamna tampi om a, tua khit ciangin ah mite mawhna i maisak zawh loh manin zong ei mawhna zong maisakna ngah lo thei ding hi hang. Tua ahih manin tuni in ah Topa Jesu in ah mite mawhna na maisak mah bangun i cih ding hong deih. Eite in ah mite mawhna i maisak leh ei mawhnate zong maisakna ngah ding ci-in ah phawk ding hi hang. Tua ahih manin ei Khristian lungsim in ah i piak theih in ah mawhmaisakna mite tungah i piak theih, tua a thupi penpen hi-in ah mite tungah mawhmaisakna i piak ciang ei zong i mawhna mai in ah lungnopna kingah hi ci phawk ni. Tua ahih manin ah eite in zong hih Pasian itna mawhsutna sacramentute i san nading, mawhna i neih ciangin ah kisik kik in ah mawh i sut ding tuni Topa Jesu in deih a, tua panin ah Pasian in mawhna maisak teh ei zong mawhna maisakna a ngah ding cih kiphawk in ah lungnuam takin i om theih ding leh mite mawhna maisak ding zong hong deih hi. Tua ahih manin ah eite in i phawk ding in ah thu i nget ciangin ah i deihna khempeuh a pulak lak i hi hiam? Khat veivei mi a ding thu i ngetsak ciang zong Pasian lungkimna sangin inntekte lungkim nading in ah kammal hoih nono zang in ah thu sawtpi nget kingen thei kha hi. Mihing lungsim tawh i ngaihsut ciangin ah inntekte lungkim nading in ah kizang hi. Tua zong pen Topa Jesu in ah deih lo hi. Pasian in theihsa hi, ama lungkim nading sem un ci hi. Tua ahih manin ei Catholic pawlpite in ah thu i nget ciangin ah i thungetna in ah bang hiam cih leh Pasian i phat masak a, Pasian deihna bang zuihna hi. Kikhinnate zong ah pawlkhatte in ah kikhin ciang thungen kisa lo hi. I deihna khat i ngen khit ciangin ah Ave Maria aw, hehpihna tawh na kidim hi. Topa Pasian in nang tawh om khawm a, numei khempeuh lak pan na vanglian pen hi ci-in ah hih thungetnate tawh a ngen, hih tawh a ngen i hih lam phawk in ah hih thungetnate pen Pasian deihna tawh kizui a ngetna hi cih phawk ni. Tua ahih manin ah kammal tuamtuamte mite lungkim nading bek tawh i deihna bekbek a pulakte hi lo a, Pasian deihna banga zang theite i hih zawh nangin hanciam ni. Tua banga i zawn nangin leh a diakdiakin thunget dan a siamte leh mawhna a maisak zote i hih zawh nang hanciam ni. Tua bang i zawn nang diak Topa Pasian in i mimal khat kim ka tawh pang ka ta hen. Nakpi tak lungdam hi. Van le lei Topa Pasian aw, na tungah thupha a om hi. A thu panin mihingte nasepna le leitang pan a piang nong citpiak hih khomun pen kote ading nuntakna an a suah nangin biakna in kong pia uh hi. Topa Pasian tungah thupha hong tawntung ta hen. Van le lei Topa Pasian aw, na tungah thupha a om hi. A thu panin mihingte nasepna le lenggui pan a piang nong citpiak hih lenggah zu pen kote ading nuntakna tui a suah nangin biakna in kong pia uh hi. Topa Pasian tungah thupha hong tawntung ta hen. U le naute aw, vanglian Pa Pasian in keimah le note piak biakpiakna pen lungkim takin hong san nangin thu na ngen un. Ama minthan nading hi zongin, ama siangtho pawlpi le a tektat tuam nading hi zongin, Topa Pasian in na khut sung pan biakna hong sang ta hen. Pa aw, tua kong cit piak uh biakpiakna vante in nangma nong piaknate panin hong piang ahi hi. A man taktak Khristian nuntakna ka neihna uh pen nisimin nang tungah kong piak uh letsong na hisak ta in, ci-in kote Topa Jesu Khrist suangin kong ngen uh hi. Amen. Topa Pasian in note tawh omkhawm ta hen. Na kha tawh zong om ta hen. Topa Pasian na lungngai un. Lungngai mah uh hi. Topa Pasian tawh lungdam ko ni. Lungdam ko ding kul mah hi. Pa aw, nangmah in vangliatna khempeuh tawh kicing a nungta tawntung Pasian na hi a, a tawntungin mun khempeuh ah lungdam kong thuk ding uh a kilawm mahmah hi hi. Kote nong gup nading a na vaihawmna in nong itna le na vangliatna bangzah takin thupi ahi hiam cih hong lak hi. Kote nong gup nadingin na Tapa nong sawl a, amah in kote mah bangin mihing hong suak hi. Mawhna hangin nang tawh kipawlin ka siasak uh a, mihing hong suahna, mihing hong suak na Tapa in nang tawh hong kilemsak hi. Hih zahtakin hong it manin lungdamin, hih zahtakin hong it manin lungdamin vantung mite le mi siangthote tawh nangmah phatna la kong sakkhopna pan un. Vanglian Topa Pasian in, siangtho hi, siangtho hi, siangtho hi. Van le lei na minthanna tawh kidim hi. Van a sang pen ah Hosanna om ta hen. Topa Pasian min tawh hong paipa in thupha ngah ta hen. Van a sang pen ah Hosanna om ta hen. Pa Pasian aw, siangthona khempeuhte pumpi na hi a, na siangtho takpi hi. Tua ahih manin hih kong piak uh biakna vante tungah vandaitui bangin na Kha Siangtho hong sawlin hong siangsak inla, kote ading Jesu Khristu si le sa a suah nangin kong thum uh hi. Topa Jesu in lehhekna thuak a, lungkim takin gimna thuak ma-in khomun la a lungdam a koh khit teh, balnenin a nungzuipite pia a, a genna panin, hih in note adingin a kipia ding ka pumpi ahi hi. Na vekpi un la unla ne un. Tua mah bangin nitak a na nek khit teh, hai zong la a lungdam a koh khit teh, nungzuipite pia a genna panin, hih in note le mi tampite mawhna kimaisak nadingin a kibua ding a tawntung thuciam thak ka si ahi hi. Na vekpi unla, unla dawn un. Kei nong phawk nadingun hih bangin na bawl un. Hih in upna thuthuk ahi hi. Topa Jesu aw, nong pai kik matengin na sihna le na thawhkikna thu thangsakin ka lak uh hi. Tua ahih manin Pa Pasian aw, kote Topa Jesu sihna le thawhkikna ka ngaihsut kawm un, hih nuntakna khomun le gupna hai pen na tungah biakna in kong pia uh hi. Na mai-ah dingah na nasem dingin kote nong teel manin ka lungdam uh hi. Topa Jesu si le sa sang kote pen Kha Siangtho Pasian in ci khat pum khat suahsak nangin kiniamkhiatna tawh kong thum uh hi. Topa Pasian aw, Leitung mun khempeuh a om na pawlpi hong phawk inla, a lianbel siampipa Francis, ka siampi lianpa Felix, siampite khempeuh na pawlpi sungah ki-itna tawh hong kidimsak in. Hih leitung pan na kiangah na sapkhiatsa na tapa na tanute na phawk in. Amaute in tuisawpna sungah Khristu tawh a sihkhawm mah bangin Topa thawhkikna sungah zong na thokiksak in. Thawhkik ding lametna i muh kau ka naute uh le nang tawh kilemtaka si mi khempeuhte na khuavak na musak in. Na deihna bang a zui tawntung Pasian nu nungak Maria, a lawmpa siangtho Joseph, nungzuipite mi siangtho khempeuh le kote khempeuh in pahtawi khawm a na min kong thansak nang un hong hehpih inla, tawntung nuntakna nong piak nading na Tapa Topa Jesu suangin kong thum uh hi. Vanglian Pa Pasian aw, Kha Siangtho Pasian tawh kibangin Khristu hangin Khristu tawh Khristu sungah zahtakna le minthanna khempeuh a tawntungin nang a hi hi. Amen. Topa Jesu in gupna i ngah nadingin hong zong bawlsaksa thungetna i ngen ngam hi. Vantunga om kote Pa aw, na min siangtho ta hen, na gam hong tung ta hen. Vantunga na deihna kici mah bang leitung kicing ta hen. Nisima i sa man tu lawmte tuni zong hong pia in. Ko tungah mawhte ka maisak mah bang ko mawhnate zong maisak in. Themna hong thuaksak loin hoih lohnate pan hong khen Topa aw. Topa Pasian aw, hoih lohna teng khempeuh pan honkhia inla, tuhun laitakin kilemna hong pia in. Kote hong gum Jesu Khrist hong paikikna le tawntung nuntakna lamen kote pen nong hehpihna in mawhna le sinkham lungkhamna khempeuh tawh kipelsak tawntung in. A thu pai manin vangliatna le minthanna in a tawntungin nang a hi hi. Topa Jesu aw, na nungzuipite kiangah lungnopna le kilemna kong pia hi na cih mah bangin ka mawhnate uh cing loin na siangtho pawlpi upna ngaihsun inla, kilemna le kipawlna na deih bangin hong pia in. A nungta tawntung kote hong uk Topa aw. Amen. Topa Pasian kilemna note tawh omkhawm ta hen. Na kha tawh zong om ta hen. Eite khat le khat kilem theih nang mawhnate kimaisakin kilemna limlak ciang ni. Leitung mawhnate la Pasian Tuuno aw, kote hong hehpih in. Leitung mawhnate la Pasian Tuuno aw, kote hong hehpih in. Leitung mawhnate la Pasian Tuuno aw, nopsakna hong pia in. En un, leitung mawhna teng lakhia Pasian Tuuno en un. Siangtho Tuuno a sangte in thupha a ngah uh hi. Topa aw, ka inn sungah nong lut dingin ka kihong kei hi. Na kam bekin thu pia lecin ka kha in dam pah ding hi. Siangtho Pumpi pahtawina. Ka Siangtho Pa aw, nang le kei pumkhat i hih mah bangin Ken hong piaksa ahi amaute zong pumkhat a suah nadingun nangma min vanglian tawh amaute na kem in, Topa in ci hi. Thu ngen ni. Pa aw, kong piak uh siangtho pumpi biakpiakna in kote hong siangthosak hi. Ka kim ka pam uh a om mite kiangah nong piak gupkhiatna thu ka tangko theih nadingun hong huh ta in, ci-in kote Topa Jesu Khristu suangin kong ngen uh hi. Amen. Topa Pasian in note tawh omkhawm ta hen. Na kha tawh zong om ta hen. Vanglian Topa Pasian, Pa, Tapa, Kha Siangtho in note tawh thupha pia hen lang, thingkem tawntung ta hen. Amen. Missa biakpiakna kiman zo hi, lungnuam takin na pai un. Topa Pasian tungah i lungdam hi. Topa Jesu siangtho lungtang aw, kote hong hehpih tan. Pasian-te hong huh in aw. Kote a dingin thu hong ngetsak tan. Siangtho Joseph aw, kote a dingin thu hong ngetsak tan. Vantung mite le mi siangtho khempeuhte aw, kote a dingin thu hong ngetsak un. Lungkem vantung mi tungah kiap hun in la. Lungkem dinga Topa Pasian hong sawl vantung mi aw, ngaihsun guan la, sun zan cing kem ta in. Pa, Tapa, Kha Siangtho.